kembali lagi bersama saya Rita Sinaga. Dan di video kali ini kita akan membongkar pasang PC HP. Nah, di sini pertama-tama kita buka dulu ya teman-teman casing dari PC HP tersebut. Nah, setelah itu teman-teman bisa menonton sampai akhir.
Nah, teman-teman, sampai situ bongkar pasang yang bisa saya buat. Nah, jangan lupa di like, komen, share, dan juga subscribe ya teman-teman. Dan jangan lupa tonton video saya selanjutnya. Oke, makasih, bye-bye.